Governadór alerta ba komunidade iha Tasitolu atu koopera ho governu no kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek alerta, tersa-feira semana ne'e, iha Kuartél Jenerál Fatuhada Dili, loron 30 fulan Abríl tinan ne'e. Falur husu ba komunidade Tasitolu, uluk ita mate fakar raan ba rai ida-ne'e, hakarak ukun an atu hadi'a ita-nia moris, tanba ne'e Estadu prepara ona kondisaun ba ida-ne'e, tanba ne'e husu ba komunidade Tasitolu tenke koopera ba servisu Estadu nian, atu nune'e bele hadi'a nasaun ida-ne'e nabilan di'ak liután. Hatete sira dehan ita mate ne'e nia loron to'o ona, ita hakarak moris ne'e ka lae. Uluk ema oho ita ne'e baruk ona, ita hakarak moris, atu hadi'a ita-nia moris. Se ne'ebá ne'e atu hadi'a moris ne'e mak ita-nia Estadu halo prepara kondisaun ne'ebé koopera, ne'e ka lae. Koopera ba halo servisu. Koopera halo nu'usá para depois Estadu, husik Estadu halo nia planu, halo nu'usá para fó, halo servisu di'ak, fó oportunidade ba di'ak hotu para ita bele moris di'ak. Labele dehan ita be, dehan be mate ne'e. Mate ne'e oras liu tiha ona. Bainhira krime iha ne'e, lei maka hatene ka ne'e, ba fali tribunál, ha'u la'ós tribunál para ba julga ema. Ne'e krime ona ne'e, polísia maka hatene ona. Polísia maka hatene ona, lori ba tribunál, ba. Mas ita husu ema hotu komprende. Ne'e retórika, ne'e retórika, ema bele halo buat sira-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.